Пиняева Мария, Чӑваш Республикинчи Пӑрачкав районӗнчен, Напольное салинчи вӑтам шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Манӑн вӗрентекен тата видеооператорӗ Федотова Валентина Флегонтовна. Петӗр Хусанкай «Эп чӑваш ачи». Эп чӑваш ачи, сыватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипкетчӗ ман сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать-и ӑслӑ Атӑл, каш-кашлать-и сӗм вӑрман, савнӑ ҫерем шывӑн манӑл, сас парать-мӗн авалтан. Эп, чӑваш ачи, сыватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫулӗ те паха-тӑр, тек лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсен тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп, чӑваш ачи, сыватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене. Юратап юра сыватӑп купаса та кислене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах.